بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайгий деш даккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дикалчаьрций цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Сийлахь хила долу Къуръан чохь: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьаллиг цхьана дегӀан ма ца хаьа, ша кхана хӀун дийр ду, шех кхана хӀун кхуьур ду. Цхьаллиг цхьана дегӀан ма ца хаьа, ша меца лийр ву, ша мичахь лийр ву. Валар вайна массарна а къайлаха ду иза. И валар АллахӀ Дала ненан кийрахь сакхуллучу хенахь дуьйна, 120 де кхаьчча, биъ бутт хан иза берийн кийрахь долуш кхаьчча, АллахӀ Дала и дуьнен чохь мел дехар долуш ду билгалдеш ду. Вайна хӀокху дуьнен чохь хан-зама йоккхуша, баккхийнарш лалеш, кегийнарш ла ца леш, иштта доций вайна хууш ду. Дуьнен чу доьзалхо волучу хенахь, дуьнен чу волуш верг дӀакхелхий вайна гуш ду. Мел жима валахь, мел воккха валахь, хенца хьесап доцуш и валар тӀедогӀуш ду вайна хууш ду. Вайна АллахӀ Дала хьан мел кхоьллина долу хӀуманех хьекъал долуш ду адам, кхетам болуш ду адам. Вай массара хӀора ден ойла а еш, оцу валарна ша кийча вуй теша? Оцу валарна ша кечам беш буй теша? Делахь, со тахана велча, со ялсамане гӀур вара теша, со жоьжахати гӀур вара теша? Соьга тахана Дала хаам бича, малик даийтча, хьо тховса лийр волуш ву хьуна аьлча, хьан коьрте хӀун ойланаш йогӀур яра теша? Хьуна мел хьайн къинош дагадогӀур дара теша, хьуна мел хьайн декхарш дагадогӀур дара теша? ХӀора стага-м ойла йийр йолуш хӀума ду-кх и, дуй? ХӀора стага ойла ян хӀума ду иза. Амма бакъ ду, уггар хьалха со тӀехь хӀора ден и кхерам болушехь, шек дӀа а доцуш дӀалелаш ду вай. Шек дӀа а доцуш диканиг долу вайгара, вониг долу вайгара. ХӀора ден сахиллалц долу ца долу ца хууш дӀадуьйш ду вай. ДӀависча муха дика ду хуушехь, оцу кепара вай хьехамашкахь дийца ма-дийццара, оцу кепара дӀа а ца дуьйш, оцу бесга кечам а ца беш, и дӀавижина беш болу кечам 10 минотехь бен оьшуш боцушехь, и 10 минотехь кечам а ца беш, я карахь ламаз доцуш мел дукха дӀадуьйш вай, я деша бохуш долу аяташ ца доьшуш мел дукха дӀадуьйш вай. И сахиллалц долу ца долу ца хууш, хийла а оцу гӀайбан тӀе корта охьа а буьллий дӀа а дуьйш вай. Ай, оцу валарна вай кечам гӀийла беш бу. Оцу валарна вай кечам бан ма-беззара беш хилча, дуьйцуш болчара, ладоьгӀуш болчара, даимна шегара ледарло яларна кхоьруш, къохцалш долуш долу некъа тӀехула ша дӀавоьдучу хенахь, ларлуш иза къохцал тӀе ког ца билла гӀерташ стаг некъ бар санна, хӀокху дуьнен чохь некъ бийр бара вай. ХӀора денахь. Пайхамар сахьабаш, Дела реза хила царна, сарахь шаьш чу бирзинчу хенахь, шаьш дина долу хӀуманна хьесап деш, ойла еш. Делахь, тахана соьгара хӀун делара теша? Дагардеш, шаьш дина долу хӀумаш, оцуьнан хьесап деш. Кхана елча ойла еш. ХӀара-хӀара шегара ледарло яьллера, Дала мукъ лахь, и кхин ца йолуьйту хьожур ву со бохуш, оцу хӀуманна хьесап деш хьабаьхкина. Тахана вай доккхачу ниӀматехь ду. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен тӀехь кхоьллина долу адамех, 6 миллиард, 7 миллиард герга адамех бусалба кхоьллина-кх вай АллахӀ Дала. ХӀокху чохь берш цхьа наггахь верг воцург цхьаллиг цхьаъ иман диллина цхьа а вац вайх. Да-нана бусалба а долуш, бусалба нахана юкъахь дуьнен чу валар кхоьллина вайна АллахӀ Дала. Мел доккха ниӀмат ду иза. Хьо кхечу пачхьалкхе вахча, хьо керста нахана юкъа вахча, и керстанехан дахар муха ду хьайна гича, церан амалш муха ю хьайна гича, ма доккха «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, хастам бу хьуна, АллахӀ Дела, со бусалба кхолларна», аьлла, мел чӀогӀа хастам бан безаш хьал хуьлу иза. Нагахь санна жимма а и ша бусалба хилар доккха хӀума хеташ и стаг валахь, цуьнан багара и «Алхьамдулиллах» боху дешнаш дукха чӀогӀа дуьйлу. Дала хӀара делла хила долуш долу ниӀмат вай тахана хӀокхунна само ца яхь, хӀора ниӀматан пусар ца деш, некъ деш веш хир ду вай. ХӀора ниӀматан вай пусар дахь, Муьлххачу хене АллахӀ Дала вайна тӀе маликаш дохкуьйтур долуш ду, са хьаоьцуш. И са хьаоьцуш маликаш вайна тӀедаьхкийтина заман чохь вайл декъала нах хир дац, нагахь санна иза ниӀматан вай пусар деш некъ беш делахь. Вайл дакъаза дойла нах хир дац, нагахь санна иза ниӀматан вай пусар деш дацахь. Вайна хаьа, жима волчу хенахь, гӀемет хӀоттанчул тӀаьхьа, вай таханлера кегийчеран хенаций 12 шо кхаьчча хан хьалоцур ю юккъара. Дикий гӀо дӀаяздеш ду. 12 шо кхаьччахьана дикий гӀо дӀаяздеш ду, иза берий 12 шо кхаьччахьана, зудбер делахь 11 шо кхаьччахьана, уггар тӀаьхьара хан 13 шо кхаьчча хуьлий теша аьлла хуьлу, и билгалонаш божаберна, зудаберна тӀехӀуьттуш йолу билгалонаш тӀехӀиттина яцахь, 15 шо кхаччалц олу. И 15 шо беттархьа царний ду, вай лелаш долу мелхтера царний 14 шо ах шо хуьлу иза. И хан тӀекхаьччахьана, иза беран дикий гӀо дӀаяздеш ду. Шен берех къахеташ хила волуш волу стага, шен беро ламаз до-те, ца до-те бохуш, бала болуш хир ву. ХӀинца тахана вайна ишколе мел дукха нехан бераш тахана ишколе дахана вай, второй смена. 13 шо кхаьчча бераш ду царна юкъахь. ВорхӀалгӀачу классехь. Делкъа ламаз хан сахьт даьлча урокаш йолало церан. Делкъа ламаз хан ю вайна. Ламаз до теша цара чуьра ара бовле, ле дазо ца до теша цара? Парз ламаз хан ма яй. Парз ламаз даза а болуш, парз ламаз дан дезаш а долуш, парз ламаз дина а доцуш, стагана валар тӀедагӀахь Делан декхар яьӀна тӀехь ма дай. Мел дукха нах дӀабоьхкина вай 13 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча. Вай оцу валарна бахийта беза тидам тӀе ца бахийтар ду иза. Валарна бахийта беза тидам вай тӀе бохуьйтуш балахьарий, ша шен ламаз дисина кхоьруш хир вара, шен доьзалийн ламаз дисина кхоьруш хир вара. И шен доьзал миччахьа валахь, мичча метте воьдуш валахь, базар воьдуш валахь, вай зударий дукхахберш шайн гӀуллакхана арабевлча, базар бахча, тойнехь, гӀодикнехь, хьаттал валар тӀе деана кадахь, ламаз ца до. Шен хенна цӀа кхаьчча доькъуш дийр дара иза ма олий. Валлахи, биллахи, таллахи, АллахӀ Дала кхин а хан елла вайна иза ламаз. Оцу пхеа ламаз хенан царний бала а болуш, и ламаз деш воцуш волуш волу стага валар ойла йийр ма яц. Оцу валарна я ма езар ойла еш волуш волу стаг, и шен пхеа ламаз хан ларъян гӀертар ма ву иза. Шен карах долуш, ша ницкъ кхаьчча, шен дан йиш йолуш, ламаз тӀехдовлуьйтур ма дац, ле боьрша стага, я зуда. И ниӀматаш вай цхьа жима само ян езаш ниӀматаш ду иза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». Ши ниӀмат ду-кх. Дукха долу адам оцу ниӀматех гӀопал ду-кх. Дукха долу адамо оцу шиъ ниӀматана а бан беза тергам беш бац. ХӀун ши ниӀмат ду и шиъ? Мукъа хан, могушалла. И шиъ ниӀмат хаза нехан санна тидам тӀебахийта безаш ниӀмат ду иза. Хан цӀеллига цӀа вайна юхайогӀур йоцуш дӀайоьдуш ерг хан ю. Вайна мел юхаяло лиъча а юхаялор йолуш яц и. И хенан хьурмат дайтийта АллахӀ Дала Къуръан чохь дукха дуйнаш биа хенан царний. «والفجر», Ӏуьйра хенца дуй биа АллахӀ Дала. «والعصر», малхбуза хенца дуй биа АллахӀ Дала. «والضحى», делкъа ламаз хенца дуй биа АллахӀ Дала. «والليل», буьйсанца дуй биа АллахӀ Дала. Массо а хенан царний АллахӀ Дала дуй баара, духьа делкъа хан хилаза йолу хан ю. Вай иза хенан тидам бан безаш хилар ду иза. Жимала даима лаьтташ яц, жимала дӀайоьдуш ю. Могушалла даим лаьтташ яц, могушалла даим дӀайоьдуш ю. Тахана массара а шен дегӀе, шен доьзалан дегӀе ойла а йитина, делахь ша и хан муха йоккхуш ю теша? 24 сахьт хан ю суткехь. Оцу суткехь 24 сахьт хан ша муха йоккхуш ю теша? Тхан хьехархоша алара тхо доьшуш долчу хенахь: расписание йийша ю олий. ДӀаязъеш кехатах, олу хьала а даьккхий, шайн таханлера распорядок дня дӀаязъеш. Шаьш сийсара хӀу чот хӀоттийна язъеш алара цо тхоьга. Нагахь санна шу дӀавовзийна, дӀаязйина, шу расписание яцахь, расписаница шу лелаш дацахь, кхиамаш дан гӀерташарех тера дац шу алара. Вай даллалц кхиамаш бан безаш ду. Къаьсттина Ӏибадат царний. Вай тахана ваьш хӀун до те, хӀун ца до те хьесап хила дезаш ду. И ниӀмат, и ши ниӀмат, и мукъа хан, и могушалла, жима волчу хенахь санна мукъа хан дукха хуьлуш яц, жима волчу хенахь санна могушалла дукха хуьлуш яц. Тахана и могушалла Ӏашура де ду аьлла марха кхобуш ду вай тахана, Дала къобалдойла вай иза. Ӏарафат де хуьлийла иза, кхидолу суннат де хуьлийла иза. И марха кхабар, и мела деза Ӏибадат ду. Адаман дегӀана, иза Ӏибадатехь марха кхабаро санна адаман гӀопал хилар шегара самадоккхуш, къиношех адам ларвеш. Вай ламаз деш долуш, дукха вай летош хила долуш долу къинош марха долчунна лета ма ца до вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Адамо мел еш йолу Ӏамал, Ӏибадат адаман шена ю, марха доцург. Марха шен дуьхьа деш ду цо, ша цуьнан ял лур ю аьлла. Оцу кепара массо а Ӏамал, Ӏибадат ма ду АллахӀ Делан дуьхьа деш, АллахӀ деш. И къастар хӀун ду те аьлча, кхидолу Ӏамал, Ӏибадатех къаьсташ ду марха. Мархех баккъала Дела шен дуьхьа хьо мацвалар, хьо хьагвалар гучудоккхуш Ӏибадат ду иза. Цхьаллиг цхьа рияъ юкъадогӀуш дац оцу мархана. Деза Ӏибадат ду иза. Цундела хӀора стага ницкъ кхочу барамехь, шаӀаир шу уьш, Ӏашура де хуьлийла иза, Ӏарафат де хуьлийла иза, Шаввал беттан денош хуьлийла уьш, марха кхаьбча дика ду аьлла долуш долу денош шен ницкъ кхочу барамехь тӀехдалийта мегар дац. ХӀунда аьлча деза Ӏибадат долу дела иза. И марха кхобуш санна Далла герга вуьгуш дукха Ӏибадаташ дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ترفع الأعمال يوم الاثنين والخميس». Ӏамалш хьалаойбу аьлла хӀора оршота, еарий денахь. Оцу оршота, еарий денахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхобуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора беттан юккъера кхаа денахь марха кхаба аьлла весет дина шен сахьабашка. ЦӀеллиг цӀа дица а ца дуьтуш, беттан юккъера кхаа денахь марханаш кхобуш кхаьбна сахьабаш бу вайн. И марханаш и суннаташ ду уьш. ХӀинца ойла йийр ю вай. Жима стаг кхуьу заман чохьа, и жима стаг дукхахьолехь вочу ма жима волчунахь марзлой хаьа вайна. Нагахь санна дас, нанас оцу шайн доьзална шаьш кхаба а кхобуш могушалла, шайга Дала шайна елла йолу могушалло, и кхаба шайн пурба деллехь, шайн могушалла елахь. И оршот, еара марха шаьш кхаба а кхобуш, шен доьзал кхиъчул тӀаьхьа, 15 шо, 16 шо, 17 шо кхаьччул тӀаьхьа божаберий, зудаберий оршот, еара марха кхобуьйтуш цо шен доьзал марзбахь, дукха долу бер а хьарам хӀуманаш чу ца эга а, оьрсийн маттахь аьлча, гаранти хир ю цуьнан. Даимна цо и Ӏибадат лелош хилча. ХӀора кӀирнахь ши де марха цо кхобуш хилча, и адам кепа тоха атта ду. Жимачу хенахь, хан йолчу хенахь, марзлучу хенахь, гӀора долчу хенахь марздан дезаш ду и Ӏибадат. Нагахь санна маьждигца долу гергарло дӀа ца тасахь, дешар и бер ишколехь делахь, дешарца долу гергарло цуьнан хада ца ходуьйтуш ишколца, спортзал, и кхо хӀума нагахь санна божаберехь вай вовшах тухий, и божабер цӀеллиг цӀа хьарта лерхьа дац. Ишколехь, маьждигехь, спортзалехь, и кхо хӀума цо вовшах тохахь, цӀа хьарта лерхьа дац и бер. Тахана мел дукха лазамаш бу вайн. ДӀа таблеткаш муьйлуш бу, дӀа яа маре яхийтча таблеткаш муьйлуш ву, дӀа зуда схьаяьлча таблеткаш муьйлуш ву. Хьехам бечун доьзалхо, хьехам ца бечун доьзалхо, моллин доьзал, ца моллин доьзал, хьарца лелачуьнний, хьарца ца лелачуьнний, яхь йолчуьнний, яхь йоцучуьнний, массерий чохь дуй теша аьлла, тахана чохь ду и лазар. Хьалоьцуш, дӀагойтуш болушехь. Верриге воьлхуш ву, Делахь, амма къемат де ду и таблеткаш царна дерг. Ма къемат де ду, хьанегӀениг, хьанегӀениг цӀе яккха а ца лаар, массерий чохь ду олий, кегийчара хьан хьахдо, хьабийца а уьш, ас хьанне хьабийца а ца лаьа. Бахьана хӀун ду? Бахьана дер ду, ден-нене дан дезаш вай церан дола дан карх вай ца далар ду-кх. Цундела вай хӀуманна хьесап а деш, мархица а, ламазца а, оцу кегийнаш шен-шен хенан чохь маьждиге боьду ца боьду хьожуш, царна ламаз хаьа ца хаьа хьожуш, вай ваьшна тӀехь оршот, еарий денахь марха кхаба хьожуш, беттан юккъера кхаа денахь марха кхаба хьожуш, нагахь санна вай некъ бахь, оцу мархех вай дика тасалахь, оцу мархо вай нийса новкъа дӀадаха вайна аьтту бийр бу-кх. Дала а ша реза хуьлу Ӏамал-Ӏибадат а тӀекхиадойла вай, тӀекхиачул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. آمين.